Repúblika Estónia hakarak estabelese kooperasaun bilaterál diplomátika no ekonomia ho governu Timor-Leste. Prezidente Repúblika Estónia, Alar Karis, hato'o asuntu ne'e durante enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hafoin partisipa abertura simeira kona-ba futuru iha sesaun ba dala 79 Asembleia Jerál Nasoins Unidas. Enkontru istóriku entre Prezidente Repúblika Estónia ho xefe governu Timor-Leste marka inísiu parseria ida ne'ebé promisór tebes. Ida-ne'e nu'udar enkontru ba dala uluk entre líder na'in-rua ne'ebé konsege haklean diskusaun kona-ba kondisaun reál dezenvolvimentu ida di'ak nian nasaun, liuliu fahe mós istória kona-ba luta ba independénsia. Hasoru malu ne'e partikularmente signifikativu tebes, haree ba Timor-Leste nia vizaun rasik dezde hetan independénsia iha tinan 2002. Nune'e líder na'in-rua ne'e mós diskute kona-ba planu ba futuru dezenvolvimentu ekonomia no kooperasaun poténsia sira. Estónia iha esperiénsia barak kona-ba governu eletróniku no infraestrutura dijitál, bele oferese matenek ne'ebé iha valór ba Timor-Leste, buka atu dignifika ekonomia, liuliu petróleu no gás. Xefe Estadu Estónia hato'o konvite ida ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu partisipa eventu internasionál ida iha Estónia, hahú iha loron 19 to'o loron 20 fulan Outubru tinan ne'e. Durante hasoru malu, líder na'in-rua ko'alia mós kona-ba direitus umanus no Estónia husu apoiu hosi Timor-Leste ba sira-nia kandidatura ba Konsellu Direitus Umanus ONU nian. Asuntu ida-ne'e aliña ho Timor-Leste nia kompromisu rasik ba direitus umanus ne'ebé hatudu hosi sira-nia partisipasaun iha organizasaun internasionál sira hanesan ONU, ASEAN no CPLP. Enkontru líder na'in-rua ne'e termina ho serimónia troka prenda simbóliku nu'udar sinál agradesimentu ne'ebé xefe governu akompaña hosi Ministru Negósiu Estranjeiru Kooperasaun Bendito dos Santos Freitas no reprezentante permanente Timor-Leste nian iha ONU, Dionísio da Costa Babo Soares.